majenne ki jolo napa toba ripung Allah Ta'ala napa masalawa hinabita wikatalu tekalingi biwa kalingi popura niyaro ibaca ni Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qaim innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin ila khairat. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan tokoh pemerintahan, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak para imam, para pegawai syara, hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah nasabak masih simatan aku Allah Ta'ala pada angkaki nalampiri umurukta pada angkaki nabiri kesempatan pada angkaki nabiri adisi-disi ngetu majapa atau pada angka hadiri hilalana yi onrong ini digaga akata sanadina pada angkaki pakabari paima peringaratan lauri alina almarhumah Haja Bena penapudo angka ngetamana rilalana yondongi sesekor itu mencaji Pak Duangan lauri alina almarhumah barakuam mengisalama illatu ripam masina pungala ta'ala amin ya rabbal alamin. Salawat mapas salama masri alimalabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa kita jadikan sebagai ikutan dan panutan. Niga mayro salama, niga mayro lolongang alabangar ninino puito pado dari akhirat, diga gawat dinacwiri
sangadinna alimaladina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magiro na nabitana para duki at chindolay. Narampi Andri Burutta Ja'far Al-Barzanji di kitab Barzanji. Nakadai Panglutta Ja'far wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan la dhati wa sifatin saniyah. Na angke kuritu alimalabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi si suku-suku na tahu batuan na dega gasit ditahu pada suku na alimalabina Nabi Ekogiro na biasa suku Nabi khalqan wa khuluqan la dhati wa sifatin saniyah. Suku i nabita ancajinganna suku tu i nabita ri ampi-ampina. Angka tahu di jadi menurut pak kita mata suku ampina tapi belum tentu suku ancajinganna. Sebaliknya, waktu itu jadi menurut pak kita mata suku ancajinganna tapi majasi pakna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suku ancajinganna suku toi sifat-sifatna. Nabi Yusuf, ibu-ibu tisah Nabi Yusuf di? Ibu-ibu tisah Nabi Yusuf? Ya. Tendroki sisar. Ya. Ya roh Nabi Yusuf, tanya Ustaz Yusuf ya. Ya roh Nabi Yusuf, ya kuma bicara agar tak kira-kira di semana tahu makada yero Nabi Yusuf di negara pada tahu gertakna ya on gertakna Nabi Yusuf ko angka ada puda punga bansana na yenang ka Nabi Yusuf dega tahu makanja kung kay majamana tahu oke Nabi Yusuf. Tapi si kanjak na tapana Nabi Yusuf di makanjak di tapana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga kanjak na tapana Nabi ya Nabi Yusuf ko angkai dega gatau makanjak tapana tapi ya Nabi onro kanjak na tapana ko angkai maciumana tahu makanjak tapana. Cuma tahu magarta namanya masulapa arwa itapana maciu tu magarta kontena kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Metet tadi apa dia nak kanabusi kamput tadi? Ya. Meloki Pak Guru bara apa nonno ibu sinna pungalata dari kamputa mailo ki asalam mailo mukki tapi ia manan nang kelalan non rongit tabaca ya asalam mailo mukki baca insyaallah denamitan apa nonno ibu sipang masina pungalata. Caranya bagaimana? Ya Roma tu kutul lisul lo bolata kumelo nikmatin ro ajenne ki yolo ya ajenne ki purki majenne lo niri on ratin rota napa mangolo riki balae ya mangolo riki balae nainapa toba ripung Allah Ta'ala astagfirullah meloki malampi-lampi cedek jadi to astagfirullah
astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi. Meloki malampe panayaro jadi itu astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Meloki malampe panayaro salawat ri sampayangnya salawat ibrahimiyah asannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik sampai di ujung. Jadi masalah kiwe ketelu ya, melo mapuncuk melo tengah-tengah ya rega salawat lampe terserah ini kega kami nama cennik tapi gau nih. Kega kami nama cennik salawat tabaca nih. Ya rode ina paki sayyidina tapaki nih. Aja tetap pengiwa persoalan sayyidina ya. Engkau pakai sayyidina angkadi ina paki aja tetap persoal tangir. Ya ro pakai sayyidina tabaca nih ya kode tapaki sayyidina tabaca tuh dibaca. Ini koyak tatanai pak mesti ku baca sayyidina makutuhar wa guruku ya akhirnya guru tani gini gitu masalawat dinamita nakada Allahumma salli ala Muhammad maka cuy irinamita nani gini masalawat dinamita nakada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad makiada irinamita ya makiada irinamita. Jadi di mana ni? Majenne ki yolo napa tobat ripung Allah Ta'ala napa masalawat hinabita wikatalu. Tekalingi biwa kalingi. Popura niyaro ibaca ni Bismillahirrahmanirrahim likasiratu 10 talu. 110 talu dinamik tayar tidak cukup 5 menit na selesai. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. 110 talu. Bismillahirrahmanirrahim 110 talu. Denawat dilebih denawat dikurang opanna kurang pidik malampe iserami ya iya tosiha nareko malap diwi lempat tosiha makanya butuh konsentrasi ki bacai aja lalu tak bacai kocak kerut dulak daki jakama kurang ya regalat diri ya magampang waktu ala ki bilang nyiro makai lampe itu tambah menjadi 10 pak ya kati bilang makai lampe jumlah nasirah 10 nasirah tetambah menjadi 10 pak ya aku pura kita baca Bismillahirrahmanirrahim tapapala dilimatan lo ripung Allah Ta'ala nari baca pak doangan nama kada dikelinga ya Bismillahirrahmanirrahim Allahumma anzil alaina minas sama'i ma'an mubarakah apalah nikah Odepa. Jadi ulangi. Allahumma anzil alaina minas sama'i ma'an mubarakah. Apalah nikah Odepa. Jadi ada 4 juta. Ulangi sisa. Atau acoki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
Anzil alaina minas samai ma'an mubarakan. Nah, tak apa lah ni kah? Ini apa? Ini lota. Capu tu tiba-tiba lagi ulangi. Atau video rekam. Ya? Meloki rekam ni kah? Meloki video ini. Ya, kalau di video syaratnya bagikan di media sosial supaya menjadi apalah tulis kita. Ya. Itulah dirinya yang dimuliakan adalah. Jadi ya tu bismillahirrahmanirrahim, simak ya tu. Kalau dibaca dalam jumlah-jumlah tertentu, angka barakah rinawiriki pun Allah Ta'ala. Bahkan nigi tahu mamalakang bismillahirrahmanirrahim weka 20 sit diriyo lumaylo na matinro purade na mati mandada ya tu tahu ya nigi tahu baca bismillahirrahmanirrahim weka 20 sit di nainap matinro de na mati mandada ya tu tahu itu. Aminan minal mautil faja'ah. Dia mati mendadak yaitu tahu itu. Narik ko na baca rimu lawan niye. Dia mati rawan niye latu subuh. Purana masa pajak subuh na baca insya Allah dia mati ro'ile latu ariwin tama magharibi. Jadi na baca wani dia mati wani. Nabaca as-sodi namati as-so. Jadi natu namati ustaz kumakoy asalan mak baca di namati. Hah? Cocok kira-kira. Ulangi. Coba analisa bahasa saya. Ya, analisa bahasa saya. Nigi kita baca bismillahirrahmanirrahim weka 20 sidi rimula waniye mapamula mangaribi insyaallah dek namati latu subuh mukba asore purana mas sepaja subuh nabaca bismillahirrahmanirrahim weka 20 sidi dek namati yaitu ele latu arewet tama mangaribi. Nabaca di wani dek namati wani, nabaca di asoe dek namati aso. Kutu lima baca dek namati. Hah? Cocok kira-kira? Salah pahaki. Namuana na itu misati maka aku pilih mak baca mana sendiri na mati aku dia nak baca mati ni muana na misati itu ya tanya bahasa tu sidendregi meskipun saya ini aslinya sidra ya tapi saya tinggal di Wonomulyo narik ko na baca rimu lawan ni dek namati wani nabaca riwat tumelo na matinro dek namati lalatinro narik ko nabaca ri asuwe dek namati yatusuwe jadi kumakwe tu ustaz narik ko tuli nabaca de natu namati. Bagaimana ini posisinya orang nariyasannya rupa tahu mesti mati kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sinin nama kenyawai mesti narasakan mana riasannya amatingan nabi ko ni mailor narasakan amating ikutunin awajay. Bagaimana posisinya ini hadirin? Ternyata jawabannya narik kumi cari ni watunna
amatinganna micawi ni puli jalanna nawiringi pung Allah Ta'ala atak kalupangan mak baca narik kuna lupa ni mak baca nan lupa ini mak baca boleh ni amatinganna na baca riwanni dek namati wanni na baca ri asso dek namati asso pomelo ni puli jalanna nan lupa ini mak baca. Itu hadirin ya, tapi dek mati mendadak ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, jadi nigi baca ke-20 di Bismillahirrahmanirrahim, maka Allah akan memberikan 5 hal. Nomor siddi tadi aminan minal mautil faja'ah. Yang kedua, aminan minasyaitan, aman dari gangguan syaitan. Biasa tuh komelo ki matinro, buli saki di balik kanan, balik kiri, mopaki, lenga ki inak dia namiro, terangnya iro peringarannya. Angka mana nyiro jama-jama onna assowe salasai de na salasai angka mana 10 ri otae iya na tunas sabari na de na nyiro matindo matae. Kenapa bisa begitu? Sifatnya si tangi itu. Supaya apa? Supaya kita masuk dalam tidur dan tidak membaca doa dan mengingat Allah. Ya? Dia napayo kini nagaruki, tapi baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, insya Allah aminan minasyaitan, aman dari gangguan syaitan. Ya, kalau aku temelo matindo tu biasa ya tu, kemana ni rejam-jemang ni matindo siki matu napakatulu-tulu masalah siki ya. Nalalun ni asu, nalalun ni punawai. Isamay sa punawai di, tanapa ngairan. Isang amay po ngairan, pali na maturo iway jadi na punna. Tadi apa? Galong. Punawai. Nalalun ni asu, nalalun ni punawai, nalalun ni taujangan. Yang lebih parah, matindra na nalalutoy cicilang. Yan na bahaya ye. Ya kuasu palalu menre kibulata amang. Punawai lalu kita makibulata amang. Aku cicilah palalung tama to boleh. Yan itu sahabat ya. Yan itu sahabat. Nigi tahu de namiru na susay inran. Ang mikir ko emigin rena. Mga kumoki. Nigi to de namelo na susay inran. De namelo na lalu cicilan. Iba guru ki barat de na lalu ki cicilan. Aja ta cicil. Angka amalang. Tungkak purata mas sampajang baca iya rosalawat domir. Wek kasiratu. Ya, nigi baca ya Rasulullah damir kasiratu tungkak purana masam pada perlu, maka rezeki yang akan mendatanginya. Dale yokaimi aku dale nak yokaimi insyaallah dena nama rezeki makamaja indra dena nama rezeki makamaja cicilan ko angka memang metodenya nak makamaja indra makamaja cicilan pangka tumot tu tahu angka bina mego raparanna tapi dena mero makamaja indra tomasanana na yehe iya na masika bangkar roy ba. Hadirin yang dimuliakan Allah, duanya nigi baca Bismillahirrahmanirrahim sebelum tidur, aminan minasyaitan. Yang ketiga, aminan min syarril jinni wal insi. Nigi baca Bismillahirrahmanirrahim wikal pursiddi na inap pamatindro
aman dari perbuatan buruk manusia dan perbuatan buruk bangsa jin. Aku kata medo pejari wih, apa maingat berubah niatnya insya Allah. Ada orang yang mau menyihir dia, melo ina sehere, melo ina guna-gunai, mau menghancurkan karirnya lewat orang pintar. Pangkasiasan orang pintar gerek, magi jero naria orang pintar urusan roe, magi naria orang pintar. Sini mi jawabannya, sinin na kalau wekoro tau dilemanan. Makanya disebut orang pintar. Di sini lah kalau wekoro tau dilemanan. Maka disebutlah orang pintar. Ya, tapi itu aja tuh nih yang mana? Sandro masalah, sandro mana? Sandro mana? Ya merona masalah, ya ro sandro mata putar kue kadai. Ai. Tanya atau mabilai. Mamulai itu masa pak? Wah, ni kan ro? Iya, gagaye terbiasa mulu mulamu. Yan mi biasa, mamula nih. Di situ kerusakannya hadirin. Ya. Yang keempat, nigi baca Bismillahirrahmanirrahim naina pamatinro aminan aman dari pencurian. Ya. Ini biasa tadi lokana, ini biasa tadi unga lokana, ini biasa tadi bunga-bungana, ini biasa tadi kalukunna, ini biasa tadi daunna. Baca ini. Ya. Baca itu, aminan aman dari pencurian. Bahkan wadi ala pala ya. Wadi ala pala engkama biasa tak ngagagan kudaratna tapala Ni kita madarat tanang kami menala deni tedalang ni mesu ko tani di pesu. Meloki bagur, meloki bagur. Kami sarakna, ya kota pasang iwe pala iwe, ya si nomor sini sarakna pas sadiaki berat nauring wai magai koni kodeni telalangnya mesuna meliwasan wadi manasu apa de amani telalangnya mesuna maduku na mate moti di detona talo darata pak ni tahu toni ya agaknya syaratnya itu pas sadiaki berat oring si bawa wae kupole macam ni deni telalangnya mesu di manasu ya di manasu meloki bagur ini cara lagi anggap beler apa sulapa daratna mapa mulakana ki ya apa mulakana ki lo apa sana lo riang ya mapa mulakana ki sisi kanan ini baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali ya jadi mengolok kukiro etaniake makedakunia ke ngimale barakat na Bismillahirrahmanirrahim malapalla ayo kali baca Bismillahirrahmanirrahim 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 latu ukur sudukna ya kulatu ni kurusuduna mengululalan ni baca salawat 20 sini
Tabahan nih kan? Ini kak Jesa di maparate. Barak makasingnya tarimangan nih katanya. Tadi ya. Pada najisa nih Pak lupa berurah. Ya anggaplah apa sulapa darata, sulapa sidi lokoi, napa lokoi. Pokok kima mulai sebelah kanan. Lokoi banyak nih yolok. Kada punya kengimalai barakat na bismillahirrahmanirrahim. Mancaji papala ri darakku ayo kan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Latur koro sudutna mangulolalan ni makoy dibaca salawat 20 sidi. Kopura yero jok kasiki lokoro ya bismillahirrahmanirrahim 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 20 sidi 20 sidi. Latur ni sudut naku mangulolalan siki salawat 20 sidi ya tabahan ya. Ibu matiin mereka apa ibu? Tabahan nih kak? Terbaca sih lokornya. Bismillahirrahmanirrahim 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 20 sidi mangulolalan siki salawat di nabi 20 sidi. Wadah dan silakan. Bismillahirrahmanirrahim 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 20 sidi mangulolalan ni bemang salawat di nabi ta. Insyaallah ni gini kita melalan darat tarigi bolata deni telalan ni mesu ko kane di pesu. Kong kaya kami mana kibala barangkara inaciaki ko kanala. Ako dito ganala dito marigara. Ya, kita mulai lagi mesu. Jadi saran saya Bapak Ibu sekalian, aja lalu tapasan ia gagaiwe kudita rajin lo mite darata. Apa rajin perlu mite saya angka mata unala? Ya? Hah? Amagai? Dito gak darata. Bolata. Aja tapasan ia gage komeki lo umrah. Panrase tahu itu? Komelo kilo umrah meki lo saliwak kampung ukai jolo palakna. Peke carane ki uka palakna ipasi tunggengi sebaliknya ya. Bismillahirrahmanirrahim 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 lato sudutna mangolo saliwaki nangit mangolo lalam iya mangolo saliwaki ya. Bismillahirrahmanirrahim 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 mangolo saliwasiki ya salawat jadi masing-masing 21. Bismillahirrahmanirrahim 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 letupan mangolo saliwasiki sudut. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala bismillah. Mangolo saliwasiki insyaallah salah saya tak buka ya tuh. Tabahan nih? Jadi bunga-bunga ya ko bunga-bunga tamelo tataroy bunga-bunga tataceneri. Tali. Jadi gini baca bismillahirrahmanirrahim ke-20 dina pengetindro aman dari pencurian. Dan yang kelima, siapa yang baca bismillahirrahmanirrahim nak pemetindro aman dari kebakaran.
Sekarang ini ya, saya tidak tahu kalau di Pindrang ini, di Polman itu sudah beberapa tempat itu terbakar, termasuk Palansir BBM, ya, Pesipulungan, Pesipulu Solar, Pesipulu Pertalite terbakar. Ya, tidak sebanding untunya dengan yang habis. Telu tu si hari ke pitu motor. Ya, capu tu bolana. Aman dari kebakaran. Pura tabaco na wani na pamasuki sa liwag kampo tapong kakariba makadang kebakaran sekitar Bolata aja tamasara insyaallah. Adila itu kebakaran ni pole di Bolata. Asal kena ini matungkat tuloy. Ya. Masuki sa liwag kampung, runtuki kebakaran. Lepaki alaki batu 20 sidi. Ya. Alaki batu 20 sidi. Napatapatung keki rubatui bismillah tak dimporeng ilokur tujun na kebakarannya. 20 sit di batu, kada 10 toki sit di mak dempa, na 20 to sit di bismillahirrahmanirrahim. Mari, bismillahirrahmanirrahim. Ada sikit bismillahirrahmanirrahim. Letuk capur 20 sit di batu. Insyaallah dia nak pura tak dempakan dapat biaya tupi. Paling tidak merembet ke rumah yang lain. Ya. Jadi, ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alena almarhumah hajjabaina. Betul berpisah dengan kita. Tetapi alena almarhum dekna pada tumak dan nuwa poleria manena keluarga to angkai nasalai imun. Siapa umur na almarhumah? Hah? Motoan ini? Dia nagaga to motoa naya. Engkau pa? Dia nagaga to motoa ko kampung ini ya. Engkau mo pa? Digaga na di? Oh ya. Hah? Dia nagaga. Wasangin kamu pa kada mana tanay rojolo. Itu yang ingin saya katakan. Maka dia tu amating ini itu nak kena bilang umuru. Jadi kong katau malolo nak kadaya pa umay nga narik komato umuruku to salapahan na iya. Pa iya tu amating ngede nat nang kanay tay uru na tao yung makada ya kumalolo ti mundri-mundri pimate. Pak bineng yero kejadian makada matuat pita wena pamate degaga anak mati marulo naya tumatuanna. Bineng yero kejadian makada nigi marulo jadi itu marulo mati degaga apu marulo mati na nenena. Binengi matuamana pitaw na pamate saya yakin de pagaga anak muda melol disari masigir teraka to matuamana mi. Makanya alasan na mana dia mula masampaja ke masigina sa aga wala pulau masigi masampaja na kamu piro nene gue. Na masti mati binene ko na pagiliran namboku. Mati biambo ko na pagiliraku na ko na rapi ni giliraku lo to na masigi masampaja. Kematian tidak seperti itu hadirin. Ya, ya Tuhan mati ini tapi yang kang kamu tu cedek koto malolo umuru narier na sempadan na kadama tu apa betul na angkamu tu harapan daripada tomato wariera mas sempadan riera lo masih na kadamanu pi. Maka pi nama Tuhan itu umuruan. Ya, ada tetajam. Baka tomato to we matwani kasi na demo pa nami melon ni tete masigi dia na naman sa pakitan na demo pa na melo joka lo masigi baka sa balina pwede matwa
pede matua pede pananakam, pede matua pede pak gali-galian, pede matua pede pak cai-cairan, pede matua pede maceko-ceko, pede matua pede makalasi, pede matua pede magalak macarita salah, pede matua pede magalak matutupero, pede matua pede magalak magosip. Kaya dia pak gosip kue? Degaga? Kandala-kandala ka ko degaga. Kaya tadi nguasa si degaga. Degaga mengaku. Dia nak gosip maku kue. Tak boleh pi. Lagi kurang malam itu, degaga maromola lete mak gosip make pak. Maromo te si pulung kurang malam ni. Bala pura ni mas sepanjang loro hais. Ada dia sepanjang subuh kan rusuk ni dia Allah. Pede mata pede cekindi-kindi. Pede mata pede caleda-leda. Yang mata tuli manggala mas silpi. Dia nama riga sesuai kan betul muruta matuani nama selfie waktu tu betul nama selfie matuani timak kumu nama selfie ya sakama kadang kesini tu olo iya naru isin nalo dah ina urusul awe buangnya hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi yaitu alena almarhumah jabaina ye selalu menunggu kiriman dan tambahan pahala dari kita yang masih hidup. Siapa anak almarhumah? Hah? Sini nih. Wah, ditutup gati sama pengewang. Sama dari itu kong kata matua mati na dua terlalu anak nawai. Ya, makanya ya cukup boleh mati-matiin atau matuai tapi siaga digede setengah sepuh mai malarampannya ya mabilo ulaku belo ulaku ini mana mati itu motor tahe apa yang harus kita lakukan pada dan almarhumah Jabaina Nomor Sidni po kasingi sampajata. Kasingi sampajata. Dek lagi na mati to matay na parali po kasingi sampajanya pa lagi mati ni. At cuma kumati to matuay na makasis sampajan na wijan na iya po igasa iya rubarak na lapot tumatuan na sabang kamu pa atas salan na dek peneriak dampengan. Kotatong imas sampajang anak na yang parengiro malaikat magdasai pulih di pungalatala akade pungalatala akhirhuma hatta yattabiha papisawi gasa yaitu laputu matua tu demo masiri gasa inang keroda nama sempajang kegagang kepuang ada naro lapu malaikat magasa kegagang kepuan neria dampengang pak gasana pak calana maka dia pun ngalata hatta yattabiha sampai waktu berikutnya datang aga masukna masa paja loroi anakna dek nerigasa latu asara masa paja ngasara dek nericala gangka mengeribi masa paja gangka isa dek nericala isa nasa paja gangka subuh ipa pisau gasa masa paja subi gangka loro de narigasa sasosiwan ni makasi sampajan na anak na pinsungi tomatoy po di pacar laku burute kanya hindi matewi tomatota kasingi sampajata ya loki mabirjama ya alhamdulillah bito ko na masigi tayo mege gamu mabirjama ya alhamdulillah pangkato masigi way dek ko kanya masigi na tapi way
Bapak di mata siapa itu mak berjam. Ya, biasa taluk jiji makmunna Pak Imam apuna bilina kurimun taluk jiji ya kata masigi dega agama kunrem na lo masigi padahal mau boleh koro apa angkan yang kalinga makadaya rumakun raya masarulat ni masampajar di bolana na yari masigi memang kehadisan na masarulat ni masampajar makun raya di bolana na yari masigi ada satu hadis lagi makada la salata li jaril masjidi illa fil masjidi degaga sampajan na punay to makbali bolay si bawa masigi nariko makbali bolay masigi na tanak ko masigi masampajan. Ko ini dua sama-sama kualitasnya hadis as-samana na narampen yan regurut makada hadis pertama ada penjelasannya. Masalah lebih makun raya masampajar ribolana na iya rimasigi iya neritu makun rekegai ya namun rusini masalah lebih makun raya masampajar ribolana na iya rimasigi iya neritu makun rai nariko antara bolana si baba masigi itu tidak aman. Masigi bolana nai watak tanah lumpuh jalan nasional ya ajak ke Pak tomatoa kali dona dia dan mana sepak kita nak ajak ke masa puluh roda mil lalu nanti tabeca oh tidak aman lebih baik aku ni bolana mas sempajan nyertawi daripada komisigi magai tidak aman ya rega iya kalau kampung ngelele pa culi-culi salam ke makun remesu kubolana iculi si ya salam ke makun remesu boleh ribolana iculi si tak besi aku makorok koni bolata aja na talo mesi tapi ko kampung tah ya kesana buah-buah ni deto pasa dinang katomeng kali ngatau iculi ko may kampung tadi denang kali lawan ni mesi apalagi kumatuani umurutan lolalo ni magai ya kumatuani umurutan namo pak culi mapikir itu culi itaw kumatuani talaga ni culi na mandre men yung kosawa yang jeloni masigi ya berjama aja nani cerita persoalan apalan na mega apalan na satu ya jadi perempuan lebih aman di rumah ketimbang di masjid lebih baik sholat di rumah satu yang kedua masalah lebih makun raya masampajar ribolana na iya di masjid iya dari tu makun raya megeri pona ya maripola mi mana tapi kedua si tahu iwan itu adin mi mana ulas sidi siulak bawa perai monrosi Kalisa sih. Aku ulah 10 sih di mana. Jadi kedua si Tommy mana. Ya, jadi telu Tommy anan ni anakna. Ni ganero murusu yero. Ni ganero murusi ro punganana ya ko lawi masigi sebentar laki na mastilo memang di mampir jama. Maka orang seperti ini lebih baik di rumah ketimbang di masjid. Jadi ayat Tuhan desain ke penjelasannya ya bukan sekadar dibaca teksnya. Yang ketiga makun rai masarolakmi masampajar ribolana na iya masigi ini itu makun rai lawe masigi tanya apalan nasapa tanya apa masipung Allah Ta'ala na dalung aga pale law misaparangan nak gosip. Ay purana masa berjalan mengeri niuli koro masigi nakap di ini sudah pera kada ya boleh buat tinggi ni
Magai kere. Iyo kurbutingin. Iyo acara nala cuka pagah. Ya. Oh, angka gak acara di nama juga. Ya. Ibu. Jadi kung kaja itu cerita salah sih, diondrong apa atau madosa itu? Apa? Ya, apa? Namun si di rumah pamulai cerita. Contoh, ya contoh. Kada boleh gubuting ewannya, kada boleh kak, kada demi te masalah ke gubuting, magai. Berdua sini roh, ya. Petampulan nih. Berdua sini ya. Ada sesidi. Nomor 2 madosa topa napatongan ni bicaran na nomor sini. Makanya nomor 2 tongan itu meta na tuya ucuriga makutongan ni pala madosa topa ya. Madosa topa dua ni. Nomor 3 madosa topa dia bantah keterangan orang pertama tapi gara-gara bantahan pede malan pe cerita nomor sini maka dia nomor 3 maka dia nomor sini aga dede misengi ko iya masa gesisa bisa ya ingatnya jangan kengeron anak butingnya mau induk narulo makutuhi kok bato perasian induk nabuting gara-gara nomor 3 mado satu pan nomor 3 ya talunya ibu talunya nomor siaga na tondroy? Desa mana tondroy? Talo ni. Nomor 4. Mana satu pa? Niga nomor 5. Tanya ada nama pamula. Dek nama patongan. Dek to nama membantah. Tapi dia jadi orang keempat. Siapa orang keempat ini? Angket tudang ngokoro dapat tulik kadokado bana jama. Tulik kadokado bawa batik mata sisi mana satu kali disuruh ke kadokado. Saya ceramah pergantian tahun di Samarinda. Tahu nih. Akar bertanya ceramah kada Ustaz de maya ukadukadu apa le tapi kau ini acili kak bawang maka dekat 5 atau berdosa nomor 5 acili Melete selama dia Abu Basalamai akatana kau bicara salah adik bawa nih ya opanna tamuan makan ini dia bukan dokado je apa mesti nalak kalau dia pak itu kupak gosi bitau itu tak nalak kalau macam tu hak bumbu ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya kembali. Nomor sini kumati tumatai pakasingi sempajata. Ya. Yang kedua, purata mas sampajang aja tesale onras sampajang atas sangadinna bacang ngikurat tomatota. Si kanjak na petema pengikurak putulay. Di jama-jama tu petema kurangan. Aku de tulle petema pengikurang minimal tungkat purata mas sempajang ada surah-surah pilihan. Misalnya Al-Fatihah. Kota apalah Al-Fatihah? Aku de tapal Al-Fatihah ajakna asal tapala moi alhamdulillah. Ini bangkan itu tuh di Nisa pesiling yang Al-Fatihah alhamdulillah. Karena cerita
Karena cerita ada yang udah pernah masuk di kantor saya itu. Ya. Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Minimal ini tambah satu ayat, ayatul kursi. Ya. Ayatul kursi. Tabacangi jadi anakna almarhum tabe tabacangi ya Al-Fatihah dilas Al-Falaq An-Nas ayatul kursi kode apalah ayatul kursi alaman ni kursi na tatudagi aku banitu ya bacangi bareng Quran letu moros tas kebacangan itu matita Quran pakata tu dia nama tepat letu enggak saya ndak di Pinrang ini ada paham ini ya di Polewali Bandar ada tempat saya membaca Quran dia letu saya pernah ditanya di Jalan Mamasa Bapak sekalian kalau stasiun komate tahu bacaan Quran letu maka dak letu maka dah manihah magiti sengin letu maka kayamanan na tumakutana pacapu-capu ricu muala makutana ko dia tempat aja mana makutana nasa makutana katu karena saya mau minta jawaban pasti maka ada susah dikasih jawaban pasti bagi begitu mati maka ya guru di pesantrennya budangnya maka ada saya ini Pak alumni Asadi Pondok Pesantren Asadi Singkang kada beta kiga pesantren kade to 10 tahun masa boleh kayak gini seguru tak boleh kubur boleh capu bici gitu nama kutaran pak bawa ni saudara Kode mata po maka dalat tu ke bacaan ngite Quran mati no jolo bacaan ko Quran kode na latu lisu ko maka berata ukiri pe mengipa nulle tunala lampu merah kurirna na terlambat latu pak maci ode oko nasadena tama kalau gitu makanya jangan pakai pendekatan akal pakai pendekatan iman ya bacaan ngi Quran. Iya na tu sa bapak guru-guru nemen ni anak tawang ngaji tu belum mati ta ya pak guru anak ta kode tu le pak guru anak tawang ngaji werengi tawlengi na pak guru anak tawang ngaji tiwi lo guru mengaji tapi iseng ngalemu pintar-pintar berterima kasih sesuai dengan keadaan kita. Apa dek itu napa ada guru mengaji maku puisi bahwa guru mengaji dulu rata-rata macomok magi nama comok guru mengaji dulu angka ya serius macerak baca dengeran ya saya macerak baca giri semanu guru tak ya saya masuk SD tahun 85 kelas 1 SD tahun 85 tamat SD tahun 91 antara 85 sampai 91 mengaji. Jadi napa kak melo tama mengaji girisemnya menimano guruku. Ya. Mele baca saya kulu girisa siman itu saya kulu kodene girisa mani rolo manciji saya kutui. Ba makuta keyakinan eta wirolo. Iya. Ba. Mele baca baratun surat Taubah. Surat Taubah geresa siman itu magane geresa manu bara'atun satu-satunya surah di dalam Al-Quran tidak ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Nalasima atau wiryol. Yang keempat mele baca subhana geresa simanu gurutta. Mele baca surah Yasin geresa kimanu. Mele baca suratul Mul geresa simanu. Mele baca Ikra dene baca ikra kodene pekerak manue. Jadi pitu manu igere dulu nak kita mengaji. Na 50 kaya apa mengaji? Rela kasosoman remanu guru kude nama cumon. Ama kok dene tuga macera baca ni? Dene apa pasti seles itu Islam pendatang baru gora-gora. Macera baca musyrik, macera baca bid'ah.
macera waca neraka sesat kenangan paling goreng kasih guru mengaji kesepak kemajabawan ini 50 bulan alhamdulillah tandul pula lancar pitumpulan menunggak inna jadi guru mengaji Bang barak daseng ni magampa-gampa tu guru mengaji ya makanya isisnya neta ya pada mo itu susah aku mancajima ngitaw itu guru mengaji makanya ya aja terpandangin tengimat tapi aramadecing ni pak mawata tia sengimang ha mawata makanya ko biar kesini piarana pikicaranya aku lemak baca-baca umpo-umpo ki yang perlu na hanya nanti masih di bicu yang mana dia biasa masih di bicu sifat rupusan ni mabarsanji sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad nabi cik lelaki wah yang kali ngapu aja sakitnya tuh di sini ya nah ya mawata tia sengimang mawata maka po kesini aja temak kada mati terlambat bawang ngimang itama masigi si soro-soro tawe dia bisa ngikut kue ka poleng yang ka aku terlambat imang itama si soro-sorong ini nah saya aja itu matu alawa mak kata boleh ini aja more kayan di dia gak masa mana sini masih more padahal ini sama tuh bakal spekulasi Watana makanya aja tak cerubian mata. Kenapa bukan jabatan politik? Ya, presiden mati wani sini baja. Ko lagi beramati wani di sini baja. Gubernur meninggal malam ini bisa diganti besok. Pak Bupati mati wani sini baja. Pak Camat mati wani sini baja. Kepala desa dia pada mati namanya biru silen apalagi ku mati nih Pak Imam merejing makanya pakai sini makanya ya timbangi jabatan seumur hidup itu ya pada aja mati pi seumur hidup makanya ya makanya rata-rata tuh imangnya rata-rata matua kasih ya tapi ya begitulah tapi teroyoko jama-jama ngahera di wasike dibanding jama-jama di pada itu guru mengaji pintar-pintar berterima kasih ke guru mengajinya jadi agak terjamah pagalu ya ustaz asal pura pasangki si karu guruna ke 50 anak guru na pagalumanan 50 karu aman itu aman sejahtera itu sejahtera ya ini agak terjama pak balut talo kaya ustaz ke 50 anak guru na pagalumanan 50 nira pada ini sudah angkat talo guru na sejahtera ini agak terjama Pak Belu oto kaya sa oto dinasiko oto iko ya konkat ko buah-buah guru mengaji iwering oto ko nak burunna paletek belaku lemanci guru mengaji tapi aish 50 sebulan lagi nak menunggak pitumpula banyak guru mengaji matua ya guru mengaji tahu marajinya opak guru to matua manang to pensiun ai maraji tahu pensiun pak guru ne nana iya nana maraji ne pak guru ko disani mondro ni ya ko to matua pak guru ni na lupai baja lobe ini penuh ni ya makanya kami teru metodeku kapapan tulisku koro ya kualipu dewa kadalipu agak balik
tusuk sate. Kira nih tusuk sate baris di atas bunyinya A. Tusuk sate baris di bawah bunyinya I. Tusuk sate nomor 9 bunyinya U. A, I, U. Coba ke ibu-ibu, wah menyamai yang kira Pak 20 pas di bawah. Tusuk sate baris di atas bunyinya A. Tusuk sate baris di bawah bunyinya I. Tusuk sate nomor 9 bunyinya U, A, I, U. Ba, itu sih kita. Ya kok ba dewa kadat ba? Apa kumaka dakak ba? Lenyak baja. Agak balik kayak mangkok. Kira nih mangkok engkau tetik dayawa nyoknya. Jangan nih mangkok nyoknyang baris di atas bunyinya ba. Mangkok nyoknyang baris di bawah bunyinya bi. Mangkok nyoknyang nomor 9 bunyinya bu babi. Coba ulangi bibu bohong marwah. Mangkok nyoknyang baris di atas bunyinya ba. Mangkok nyoknyang baris di bawah bunyinya bi. Mangkok nyoknyang nomor 9 bu babi bu. Gampang nesam. Karena guru kumandra matu misi larai. Matu misi lara nang katoy laki nang katoy anak na naulangi baca. Matu misi lara toy. Tusuk sate baris di atas bunyinya A. Tusuk sate baris di bawah bunyinya I. Tusuk sate nomor 9 bunyinya U. Mangkok nyonya baris di atas bunyinya, mangkok nyonya baris di bawah bunyinya, di mangkok nyonya nomor 9 bunyinya bu babi bu. Kalakena. Netete bedena. Hati di tidim ini lakai. Non lianana. Basaman rek. Kambe cinapa upawan no. Kami jauh pada kukue. Pirangallo mi emak mulamba mengaji di ustaz. Siang ngeso nih emak menasur mengaji ke ustaz sih. Maka dia anak-anak mak indah salah bapak dak 2 di minggu. Wana dia salah bapak 2 di minggu. Maka dia bapak anak. Kambe. Mak wita dia emakmu hingga natataran dia. Nasa kuwite emakmu ye ujangan nih. Tataran dia. Tataran dia mbak bukan dia tataran manasa dia tataran. Manasa ni nasa mujangan ni tahu. Maka dia anak-anak pilamba ni papa metule di ustaz. Oh lo boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dibuat? Apa ada tuh? Anu anak dia si di melu pituliange. Ke cede melu aku tanang. Apa rio buat agar roh? Bas sedih naik. Iya rio amak na diboyang. Rasa mak na ku boleh muak witai. Hingga na tataran video. Kau itu na sengirong mak na ku boleh. Ujangan nero. Maka daka apa nama la tatara puak manang kau yangan masih dia naik dian raka paling tahu mengaji nasanga alawin kagak paling nasa to mengaji nasa ngalina apa nih si mata tusuk sate anak basonya yang mangko baso salah paham itu kagak paling nasa to mengaji nasa ngalina mana kaje tusuk sate na po si bawa mangkonyonya maka basi dibuangi. Iya di isangnya metode, ina riasa metode mauai tahu alif nesembai te bunyi nalupe barondo. Ya kumaka daka alifu iwani nalupe baja. Basa pala kanyo na iyo mo. Susah na potomatay Pak Guru. 1. Nomor 2, susah na potomatay Pak Guru mengaji tertulis siapa nih Mama, minta 10 Wasa dulu, wasa video. Susah na potomatoy Pak Guru mengaji. Ang kawuru po iya pa na jadi ko isi sirun to isi.
Nacapu mana di sini? Pada na sa isi iya pada jadi kos sirun tu isi pada isi mau masam. Nah dia naga isi na jadi kosamin na pau maka ada beni pa. Hei bibu sa pa. Hei bibu sa pa. Biasa ka maka dah. Pakubawan ni roh. Kau memingin na. Ya, jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wede tule pak guru anata, wereng itu alengin pak guru ngaki anata. Ya, supaya angkam mengaji ngaki baca sangadi pole matematika. Yang ketiga, sering-sering ziarahi kuburannya. Sunahnya ziarah kubur itu Senin sore, Kamis sore, Jumat pagi sebelum jam 9. Ya. Senin sore, Kamis sore, Jumat pagi sebelum jam 9. Melo pada Nabi Ustaz silahkan. Karena Nabi kalau masyarakat kuburu kata siaga si tengah natan subuh berni Jumat. Kama melo pada Nabi kalau di subuh si tengah natan lu berni Jumat. Berni ini kama melo laudi. Berni Jumat ni. Oh kan jalan betul. Loki masyarakat kuburu ibu-ibu pakai tutup aurat jilbab ki digaga jilbab bawa sempajang digaga bawa sempajang lipat terpakai sarumbadi digaga sarumbadi gordeng ni terpakai digaga gordeng separaka soro jejito digaga separaka soro pak buku semeng ni talak tutup aurat. Tiba di kuburan jangan injak kuburannya orang. Tiba di kuburan jangan duduki kuburannya orang. Pada seteru kalau malam atau mati, wah maka situ dan aku batun na tahu apa mengisolape. Maka itu pun nane lalap baik anggota. Apanya mau ngiki ya. Siara kubur boleh baca Al-Quran. Pak ketua macam ni termasuk talqin Pak. Banyak yang tidak boleh talqin ini ada dalilnya itu. Nah, saya tidak boleh baca Al-Quran dalam kuburan. Memang di dalam kuburan tidak boleh, tapi di atas kuburan boleh mas bro. Ini kan memang mengaji dalam. Iya sih, naking bulu wedding. Ada dalilnya. Yakin maki, ada dalilnya. Malah pelada waktu komelu kiku rampingan. Ya Rob, membaca Al-Quran di atas kuburan bukan cuma orang yang kita bacakan dapatkan pahala. Sini nama kuburu isida pena lolo mana ngapala. Sini to dibaca tapi sini nak isida pena makiburu lolo mana ngapala. Makanya saya sering katakan makada sebelum mati ki pasal memang ni wija-wijata makada nak baca sangadi pole matematika buka rubulan sida pena to megemi lodoang mega baca ngi Quran. Maka aleni baca Al-Quran iya lulungan tu akalapa sidat pega. Aja melemah ka kursi dapina penjahat mega dosa nadina toba. Maka aleni lagi gasa iya masih leto. Silat itu gasa si gasa si. Ulo mama ni tinro tay di ko kuburu tar kesiruan ko te borak-borak lagi gasa Dene si minum tinro ya. Itu yang ketiga. Yang keempat ini matewi tumatuan ya kung kawaramparan na salay pagkasingi bagay na kumiga ki masila sura. Ya pagkasingi bagay na dito na masila sura bagay. Ya kumanit tumi aja na mate. Mau maaf ini saya harus sampaikan ini karena yang begini-begini sering masuk di kantor saya. Nah ya roman itu papi keluarga apa masalah macika na liko alin na malampi alin na maluwa mak parakar ni tahu ko pangadilan gara-gara manitu cilaka. Ini tahu nama sila surah bagay. Ya. Makanya sering saya sampaikan ini bapak-bapak sekalian iro mega waran-paran na mega dui na maluat tanana. Pakasing je bagina waran-paran tanah pakimate. Lima na kapasipul ni. Iko na tanah tawam siaga bapak 50 na hekto na ale sertifikat. Mega tanana iko ana tawamu pangimpat tawamu na ala tu ni ko tawamu 50 hekto
Iko na bola tawamu. Siaga bola bapak patapulo. Siyempre mongro bapak kadang katukor lalangelo langah. Ha? Bola patapulo Jadi bola tamala kaya bapak kada tanya na aja lalu balu iro na magi bapak na deo di balu bola na tawi. Iko magala kumita para kolo na 200 tedong tawam. Ang katusid di makalupo na iro tedong iro on rulupo na iya ko tatungi iya ko malalak ulun na ba wamun re malalang ere mo lalang ari pinapakuha dilatu on rulupo na iro tedongi iya ko tatungi iro tedongi 2 kabupaten nonroy ya ulutero na tandrutero ulun na ko pendra tandru na ko sidra lupo na iro tedongi diri na dimulakan dulu iko nana kutilima balibani walit toko iko tanong sa pera lolo kita tanong sa pera iko kamarata di kasuro ko balibani budupan diri na dimulakan masih banyak yang saya sampaikan Bapak sekalian tapi waktu sudah membatasi kita tapi 10 di pas. Sebelum saya tutup nyeroka lay foto aja tak kadeka gifo gila foto begitu ya makoni rupagawi makukwe melo si lapor kubungay makadako kagiyata kuwani ni gawa di lo tulungi tabi minta tolong tabi ya Bapak Ibu sekalian. Mari kita bersama-sama mengirimkan bacaan doa kepada almarhum Haji Baina. Tanda pudu baca kurat ta'yimi pada ngatayi insyaallah mancaji pasalam aluri alina almarhum Haji Baina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Puang ketua lena kasi almarhumah Haji Baina. Ang katudecin na tiwi puat tatarima manang nyisinim na decin na almarhumah ribat tutuwona. Ihlas togi ar gade na ihlas na pigo yaro decengi tatarime puang o puang watun na tuo alina almarhuma masti puray tasala masti ang kadosana marilauki risisita pot takdam pengemana misinin na dosa atas salan na almarhuma Haji Baina berakuam mengi wat dingi tamasi puang tapa talagay po dari mana narosan. Puang, kaya ito alina almarhuma po ni makuburu marilaw ki risisita puang tapancadi kuburu na almarhuma Haji Baina rawdatun min riyadil jinan tamat-tamanna surugata puang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iqra suratul Fatihah khususan li ruhi almarhumah Haji Baina. Laha al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.